Trintunu de meseladàmini duamiladexeseti, beni benius a Noas in Curtzu, allodu is novas de oi. Carbogna, un'operatzioni de is carabineris custu mengianu contra a sa prostitutzioni e contra a s'ocupatzioni abusiva de domus pùblicas, prus che totu est acontèssia in sa zona de su centru intermodali e in is abitatzionis de popolatzioni rom. Trexi postus de blocu duncas custu mengianu cun norantasa pressonis e cincuantadus mezus, controllaus cuatru piciocas nigerianas identificadas e unu decretu de espulsioni a unu citadinu rom. Calasera funt inghitzaus is traballus po aparixai e amellorai su portu de Calasera gràtzias a unu finantziamentu de ses milionis di eurus e prevedint fintzas su prolungamentu de su molo, su fràigu de una banchina e s'allargamentu de su molo po s'impreu commerciali e su setori po is traghetus. Is traballus ant a sighì a su mancus po un'annu. Domunoas, in sa sètzida de su Consillu Comunali de su dus de Dogniassantu chi 'enit, in su Consillu s'at a fueddai de zona franca ponendi in votatzioni s'argumentu. A pustis sa comunicatzioni a is ministerus cumpetentis e fintzas s'aparixamentu de manifestatzionis de sensibilizatzioni a pitzus de su tema in sa citadi de Casteddu. Totu est acontèssiu a pustis de su primu radunu zona franchistas sardus fatus a is ses a mengianu a su a su parcu Scarzella de Domunoas a ui funt lòmpius duxentus intra ativistas e personas interessadas a s'aplicatzioni de su regime de fiscalidadi agevolada portada in antis de su Movimentu Sardegna Zona Franca. Andaus a Sant'Uanni Suèrgiu, incidenti acontèssiu in sa strada statali centubintises intra Sant'Uanni e Sant'Antiogu in sa zona de Santa Caterina, ferias tres personas, peruna gravi, tres is ambulantzas intervegnas e fintzas is vigilis de su fogu de Carbònia po ndi troci unu passegeru de una màchina. Totus funt stètius tramudaus a s'uspidali Sirai de Carbònia. Santadi torrat a partì sa Pro Loco cun unu diretivu nou, presidenti at essi Ilaria Forresu, picioca de bintidus annus, segretària at essi Martina Arceri, sa tesoriera Silvia Cau. In consillu diant essi Enrica Mei, Paolo Atzeni, Giancarlo Aca, rapresentanti de su Consillu Comunali po sa maggiorantza, Federico Pedis at a rapresentai invecis su Consillu po sa parti de sa minoria. Andaus a Carbogna, su sìndigu Paola Massida e s'amministratzioni cumbinali cumbidant totu sa citadinantza a is cerimònias po arremonai is mortus e prus che totu is mortus de totu guerras prevedias po is dis de su dus e de su cuatru de Dogniassantu chi 'enit. Su dus de Dogniassantu a is dexi Nc'at essi sa depositzioni de una corona in su Gimitoriu de Carbogna, a is dexi e mesu sa corona at essi sistemada in su Gimitoriu Monumentali de Serbariu, a is undixi in su Gimitoriu de Cortoghiana. Su cuatru de Dogniassantu invecis a is dexi su corteu at a movi de Pratza Roma conca a Pratza Rinascita po poni una corona a su monumentu de is mortus in guerra. A is undixi su corteu at a sighì po sa depositzioni de una corona in sa crèsia de Serbariu. Infinas a mesudì sa corona at essi posta in Bacuabis in su monumentu de is mortus, duncas in pratza de crèsia. E custa fiat s'ùrtima noa po s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Bosartus gràtzias de s'essi sighiu. Chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.